त्रिपुरा मथा पार्टी न जब तक प्रदूत किशोर मानिक नायकलुई तुइदुलुई नेतृत्व खाइजुई तंगनाय चीनी दफानि बरक रक बिरमान मालायगुई तंगनाय जेदिनो प्रदूत किशोर मानिक त्रिपुरा मथा पार्टी न याकावुई रनाय उदिनो नो चीनी दफानि बरक रकनि कपालनि बिरमान काकलायगुई पाइनाय चीनी बरक रकनि जे बिरमान मालायगुई तंगमनि जे साताव जाकलायगुई तंगमनि ओ यागनि यकलायगुई मानाय चीनी बरक bai borok je tabok suk birman nanglai tongmani je suson khailai tongmani sason khailai tongmani nok soksa lai tongmani nok tokru lai tongmani nok tasi lai tongmani rubber bagan thapailai tongmani rubber bagan soksa lai tongmani dogan tokru lai tongmani dogan soksa lai tongmani dogan tasi lai tongmani bano abiti rogi buthal lai tongmani buri bahok kotor no kapru lai tongmani jedino produt kishor mani kotipra motha pati no tuidul mani naikol mani yakawi ronai design rogui ronai aproni sino sini dofani borok rokni je omo hai birman nanglai sak bai sak tongmani yakni yoklai manai phiok jaklainai pati no jab tak produt kishor mani ko naikol tuidului netritwe khaijui tongnai chini dofani borok rok birman malai ni tongnai jedino produt kishor mani ko tipra motha pati no yakawi ronai udino no chini dofani borok rokni kepalni birman kaklaigui painai chini borok rokni je birman malaigui tongmani je satok jaklaigui tongmani o yakni yoklaigui manai chini borok bai borok je tabok suk birman nanglaigui tongmani je suson khailai tongmani sason khailai tongmani nok soksa laigui tongmani nok tokru laigui tongmani nok tasi laigui tongmani rubber bagan thapailai tongmani rubber bagan soksa laigui tongmani dogan tokru lai tongmani dogan soksa lai tongmani dogan tasi lai tongmani bano abiti rogi buthal lai tongmani buri bahok kotor no kapru lai tongmani jedino produt kishor mani kotipra motha pati no tuidul mani naikol mani yakawi ronai design rogui ronai aproni sino sini dofani borok rokni je omo hai birman nanglai sak bai sak tongmani yakni yoklai manai phiok jaklainai